Azul fell-awen, nniɣ-ak wagi d yiwen n umɣar yuḍen, deg iceṭṭiḍen kan i yettɣima, yezmir ara ad ibedd. Yesɛa tlata yefrax zdaxel n texxamt, ttaɛǧaben-t, yettferriǧ ɣur-sen. Ihi yekcem-as-d umcic, iruḥ ɣer lqefz-nni. Amɣar-nni yezmir ara ad ibedd, ad itewweḥ amcic-nni, yessawel-as i mmi-s: "A Ɛli, a Ɛli, a Ɛli", ur s-d-yerri ara awal, amcic-nni yeddem-as yiwen n ufrux, iruḥ. Iɛawed yuɣal-d kan, yessawal: "A Ɛli, a Ɛli, a Ɛli", ur s-d-yerri ara awal, iɛawed yeddem-as afrux wis sin, iruḥ. Iɛawed yuɣal-d umcic-nni, as-yessawal: "A Ɛli, a Ɛli, a Ɛli", ikker yeddem-as afrux-nni wis tlata, iruḥ. Amecwar yusa-d mmi-s-nni, as-iqqar: "A baba, i d-tessawaleḍ?" As-iqqar: "I k-d-ssawaleɣ." As-iqqar: "Acu teḥwaǧeḍ?" Ayen-as: "Ruḥ awi-yas-d yiwet n kuka umcic-ina ad d-iggurreɛ." والله انكم قتلتوني ضحك. Nniɣ-ak tagi d yiwet n tmeṭṭut i d-iddmen tilifun n urgaz-is, ad tettḥewwis, tekcem-as ar répertoire, ad tettmuqul les numéros, ad tettmuqul ismawen et tout, ur tufi ara isem n tmeṭṭut zdaxel. Tekka-d akk répertoire-nni, mbeɛd tufa-d yiwen isem, Ɛmer Lɣul. Ih, tenna-yas: "Ɛmer Lɣul-agi tura, yezmer lḥal ad yili d tameṭṭut, imerka-t akka akken ur s-ttfaqeɣ ara." Tenna-yas: "Rǧu ad s-ssiwleɣ ad ẓreɣ." Teddem-d tilifun ad s-tessawal, dɣa iṣuni tilifun-is nettat di lǧib-is. Nniɣ-ak wagi d yiwen, isiri ṭumubil-is, ikumaṣa-tt si l'immatricule. Nnan-as lɛibad: "Ayɣer akka tkumaṣaḍ tarda n ṭumubil si l'immatricule?" Yenna-yas: "Axaṭer acḥal tikkal i tt-ssardeɣ alma kfiɣ-tt, ad tt-afeɣ mačči d ṭumubil-iw." Nniɣ-ak wagi d yiwen, zewjen-as imawlan-is, uɣen-as yelli-s ɛemmes. Xedmen tameɣra a sidi, umayen 3 yyam ad ttqeṣṣiren akked imawlan-is, nnan-as: "Ihi, a mmi-tneɣ, amek i yeddusa teslit-agi, teɛǧeb-ik neɣ ala?" Yenna-yas: "Wellah ara ǧeɛleḍ ar d ɛemmi yexdem taẓult."